Uwi salakan mo, da kami ngadipen mo. Pakawanen nakam kagi, tapnuken kamay kari. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat kang runanay karkaragan tayo itagundaway ti panagwayaway ti kararuan ni Nanang Lourdes. Kastambat nga bigbigan na kuman dagiti nasaya at nga aramid na iti si bibiyag pay alaen na kuman iti sidong na natipon-tipon tayo nga daydayaw iti Dios. Tapno nga rod may karitay ang makirano, diti dati na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Sika ana ibaon, tapno pa imbagem dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika asi tutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, imbaon mo ti anak mo dito'y lubong, tapno rokatan na ti tao iti daan na kinadakes, ipaay mo kadi, tada kami, amang sigsig ti parabor ti ayat mo, maragpat mi tinapaypayso awaya-waya, gapo ken Apo Meso Kristong anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Iti daytang aldaw kunanto ti Apo, da kayo nga agnaed iti Jerusalem, saan kayonton nga agsangit. Manangaasi ti Apo, ket no umasog kayo, nga agpatulong ken kuana ipangag na kayo. Paglakamen na kayo ti Apo iti rigat, ngem adantulat ta amang isuro kada kayo, ket dinto masapulen abiruken yo. No sumyasi kayo iti dalan, mangyegyunto ti timek na, iti likudan nga agkuna. Daytoy ti dalan apagnaan yo. Tunggal agmula kayo, pagtudwento ti Apo, tapno tumakel dagiti mulayo, ket nawadwad ti apit yo, ket adunto ti araben dagiti animalyo. Kasayaatan ken kalangtuan aruot, ti kanento dagiti baka ken asno, apagarado yo. Iti aldaw, apan nakasakop dagiti sariked-ked, ken kabusuryo, ket mapapatay dagiti tattao da. Agayos to dagiti danom, kadagiti ubog, manipod kadagiti banbantay, ken turturod. Kaslanto ranyag ti init, ti ranyag ti bulan. Maminpiton to met ti karanyag ti init, ngem ti sigod aranyag na, kas iti agtitipon aranyag na iti pito nga aldaw. Mapasamak to amin dagitoy inton bedbedan ken agasan ti Apo dagiti sugat nga impalakam na kadagiti tattao na. Ti sao ti Apo. Agiyaman tayo ti Diyos. Salmo responsorio. Nagasat ti tao ngagtalek iti Apo. Nagasat ti tao ngagtalek iti Apo. Nasayaat takantaen ti pagdayaw ti Diyos tayo. Nasayaat ken rumbeng ti mangidaydayaw ken kuana. Ti Jerusalem bangunan namanen ti Apo. Umunget
Umungen na dagiti nawarawara nga Israelita. Dagiti naupay paragsaken na, ket bedbedan na dagiti sugat da. Dagiti bitwen into ding na tibilang da, ket iti tunggal maysa at danagan nga inted na. Naindaklan ti apo tayo, dakkel ti panakabalin na. Itanok na tinapakumbaba, ngem ti managdakdakes ipababa na. Anak maliti ayat taisun titalgen tibiyat ti sao ti Diyos sapu suruten tayo si puputno taisun talgen ti apo at dakuma kada kayo. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Sinursur ni Jesus dagiti amin nga ilili ken barbaryo. Nangisuro iti uneg dagiti sinagoga da. In kasabana tinaimbag adamag ti pagarian ket pinaimbag na dagiti tattao kadagiti amin akita ti sakit ken sagabaen. Simken ti kaasi ni Jesus kadagiti tattao idi makita na ida amabutbuteng ken nakakaasi. Kas dala karnero nga awan mang pastor kadakwada. Ado ti anyen ngem basit ti agani kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Agdawat kayo nga rod iti akin ko ti maani tapno mangibaon kadagiti agani. Inayaban ni Jesus dagiti 12 ket 2 nga adalan na. Inikan na ida ti pannakabalin amang paksyat kadagiti dakes nga espirito. Ken mang paimbag kadagiti agsagsagaba iti amin akita ti sakit ken an-an na yen. Kastoy ti imbilin na kadakwada. In kayo ket di kadagiti napukaw a karnero iti nasyon nga ti Israel. In kayo ikasabada itoy. Asidegen ti pagarian ti langit. Paimbagen nyo dagiti masakit. Pagungaren nyo dagiti natay. Agasan nyo dagiti agkukutel. Ken paksyatin nyo dagiti demonyo. Awan imbayad yo iti inawat yo. Ngarod di kay pabayadan iti ipaayo. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Nagtugaw tayo. Good afternoon, Apo. Kagapgapok ijay lungog. Ginarbakan, di parokya da. Di mawat na ti kaslanayon di training da. Nagajay agserbi. Lektor kada kulait. Ti kasla may nga talk. Mainayon di panagserbi no anya ti panagserbi iti simbaan. Ket sangka ipapilit ko kadakwada. Ngati ko mapanagserbi. Bunga ti pamati. At DJ ko natayo nga agserbi ak tapno umunag DJ pamatik. Kunana. Ngam na may mayat nga bagatay ko ma, agserserbi ak taapaya na naunagan bunga na ngamin DJ makitak ti kasapulan iso nga agserbi. Tanudad duman agserserbi ka nga mumawawatan na niya di pagserserbi ang kaslamot la ko mapangka makigubat. No soldado ka no pulis ka nga di mo ammo no sino kalaban mo di mo ammo na niya gigol mo anya ti target mo kaslam mapangkalatan ay kinawaraahan nga nakafokus. Kumada mga basbasa at di surat ni Santo Papa Dilexit nos kunana daya hilab as na iso ti topic to into no kwatayo into no daya Aguinaldo Mases tayo ti rabi ka dagiti barbaryo
kinagpintas di pa nang ibagana di jay. Anya di jay, ti puso, tila nga tinasaya at nga tungtungan, kuma. Tila ang puso, ti makatungtong iti nasaya at iti sabali nga puso. Heart to heart talk po na tayo di jay. Ta mabalin tayo ng agsarita, mabalin tayo ti agtungtong, mabalin tayo ti agpapatang, mabalin tayo ti tumultulong, ngam awan ti puso na. Kaya ko dito yun na, daglualo dyan da po Lourdes, well, isagana de jay paglinungan, may tayo isagana, nalpas. Nabaling ka nga timulong, muna saan may tumulong nga agluto, ngam sa bali de jay may ka nagluto, gaputa at da puso na, wano saan nasaya at da jay panggap mo nga may timulong. Kung may kala naging aasidag magaputa at damakan, kadakis ang daytan. Lakma daytay, intayaw. Sa bali jay kunana de jay, heart to heart talk. Tadit uri ti ebanghelyo tayo ni Apo Jesus, nakita na dagiti tattao nga awan ti agkasapulang dalaunay. Iso nga imbaon na dagiti adalan ing kayo kunana anya ti misyon nyo. Agasan nyo dagiti masakit, papagnaan nyo dagiti pilay. Anya na ganan, pagdenggan nyo dagiti tulang. Kaya magkaya dato yun, ada kayo ano kaya yun. Nang natak na paksyatin nyo ti demonyo, ay kaya ti mamaksyat ti demonyo. Siguro ti makapaksat ti demonyo kada tayo na demonyo ngam ni Satanas. Siguro na nauyuyong kay ngam demonyo sa mabalin. Kada ito ti kunana dagiti apaya na asyan ngamin isuna nakita na ti kasapulan dagiti tattao. Nakita na ti need wan kasapulan dagiti tattao iso nga dayto ti imbagana tanaasyan launay kasimken ti asik en kuana. Kano kitaan tayo, kasano mat iti madama nga sitwasyon tayo, kasano nga anya mat ti, anya dagito nga misyon, at dapay nga tadagitoy. Ay maaramid pa nga tadagitoy, kasano dagitoy, panangagas ti masakit. When, hantay ka ba lang ti mangagas, ano, hangka mga doktor, uno hangka mga united kanyang nga power nga, doktor wakwak, sa bali mo dayjay anya, ngam anya ti agas ti masakit, haan mga dati physically nga maagasan. So ti kung kunak ka dagi do doktor tay di piyesta di soyo na panag therapy. Do doktor nga yang doctors dagi nakasarsaritak katakwat ay nakasangok ti dinner. Ti bagbagada uri dagi do doktor. Handa muteng kayat daytay panag doktor dagi ti imon una nga do doktor nga ibinubugtak nga inuuyong. Handan kayat ori ti PNP kadami military di mat awahanan dayti dinudugsak nga dayti ni bubungam. Ori dagiti teachers. Awanan di jay nakasirsirib ngum awan ti kana anya tinapatpatit kumakuna na ori dagiti doktor narinadan nga di jay pala nasaya at nga panakilangan da di pasyente maag-agasanen. Di jay puson ti agsarsarita di mat kadlakan nya tayo padano na padasan yo na ospital. Nagururay kadya nga awan mangikaskaso kanyang nagsakit. Nung inton umay ni doktoran nga naka-okorte daytay pagdengeg ko na tayo daytay no panaltiegam ko ore kala matitilag kasla di pala anya ti sakit mo ko na nagmangrugi ka nga maag-agasanen. Kasla addan namnama kanyam, kasla mangrugi kan nga makaginawa. Kiso di heart to heart nga kunana dadtan mangrugi kan. Iso nga tilipan nakaagas ang laeng nga di physical. DJ emotional, DJ puso tayo, nga pan nakilangan kini kabsat, mangrugin ti pan nakaagas, iso nga ko na tayo, kas ano pan nakaagas, DJ na ibibisita tayo, DJ masakit, kadakdakgal pa nga banag ngam DJ, ipatumar tayo nga pain reliever no daduma. No, problema ka DJ la panang dengeg, DJ problema na nga kabsat tayo, dakdakgal nga banagan ngam DJ, ipatumar mo kanya na. So na jati kung kunana nga iti misyon tayo haan laeng nga pisikal oray daytoy madam mabalin. Oray agrigrigat di kabsat tayo ni ipari na tayo di ayat kendungo kas lakin ni Apo Jesus mangrugin ti pan nakaagas. So dayjay. So nga ti bagbagana no ti puso ken puso ti agsarita napatpateg nga amang ngem dayjay pisikal nga maaramid. Kakas ano kumanda ito kas pangarikan dagiti bisyon da mapaksyat ti demonyo. Sa dinno pa kabirukan tayo ti demonyo tata awang mo nagsara kada tayo malaksid ano da makitkita yung nga mariri na nga sarak ta siya ti demonyo. Awang mo nga mabalin anya ti panang paksyat ti demonyo di laeng no
nikabsat mo, gumurgura, matulungaw nga mangpunas day jay gura na, mapagpakasyat day jay. Nanikabsat mo ka marigrigatan, kadda ka nga mangdengep day jay ko na, tulong day jayan. Makatulong day jayan. Iso nga tipay la, napatpatig pay la, ang kaskunanan ni Santo Papa day jay surat na no puso to puso ti agsarsarita, nadagiti puso ti agsarsarita, napatpatig nga amang, iso day ti kunana, day jay relationship, day jay talag iti tunggal maysa, no kas ano tayo nga ited, ti relasyon tayo, iti talag ti tunggal maysa, anyaman day ta, awan ti bayas na, kaduam man ti politika, katrabahuam man, kapamatyam man, uno saan, no ti pusom ke agserserbi nga kaslakin ni Apo Isos, masumrek maglaeng daytoy nga misyon. So nga day tapay la isem yo, no masabat kayo dita, no nasabat na kayo ka, di pay la isem mo nga bigbigat ka, makaagasan. Ano ta misuot mo bigbigat na saba mo, makapatayan. Nakakita kayo ti tao nga masaba mo nga bigbigat ka, makapaawang ganas. Nakamisuot ko ng laki no napintasan. Awang magkarbagan na ko mga agmiso. Awang magkatikas jay. Di pala, or di simple smile. Makatultulungan. Di pag problema kabsat mo, di marigrigatan na kabsat mo, uri pala di pan nakilangan tayo nga from the heart nga isem mo, makatultulong di jay. Mag-agasan isunan. Dahil ko na taropang pailaan. Makapadadaal ti aldaw. Ay, madin, kalang madadaal ti aldaw mo. Ta apaya nga dahito ti ibagbaga na, uni Apo Isos, hantay nga kabailan ti agmisyon nga kaslakan niya, da idin nga, pantay agpasyara, napantay bumalay-balay, agpakpak siya ti demonyo, ada demonyo kami, kung nadagagking ka na, palapalon na kagidin ha. Hindi kayo pala ang napintas nga panakilangan, di pa nagdengeg no problema, di pa ang nasaya at nga ipakpakita tayo, mag-agasan tilubong, makatulong nga mangagas tilubong, haan nga technicalities tatan. Nuri ka dagiti, kung na tayo, dagiti mga isursuro, iji eskwela, ada teachers nga na nakasangok, iti may isa nga pangaldaw, ti estudyante ijay Santa Cruz idi. Dagiti teachers, siyempre, ijay regional science, ijay baknutan. Nagsisirip ti ubing da. At college da, kas lalaklaka ang da amin, napaya, nag-advance da ijay kwa da. Namamoy ti problema mi father ko nata, nasisirip da, dagiti ubing, nangangato ti adal da, nga amoy ti kurang kadakwada, dito'y puso, apaya, di da kanupay amo ti mangted, ti makan, ijay, kakaeskwelaan da. Di da pa'y mangted ti pudno nga respeto kadagita teachers da. Hampay nga nasaya at already jay pa nagrespeto da nga, good morning ma'am, awang kanupay, haan nga nasaya at apaya, ti nakafocus da di jay intellectual factor, ngam ti emotional awan. Takpay sumatakan niya tayo, kita ang may sa pamilya, nagsisirip da, naggraduate da amin, professional da, successful in profession, kung na tayo da jay, kumit kita da, nababa, ada kaya da, successful da amin, nag-record da amin, ngam no bagsak to pala gilangan-langan iti tunggal maysa, bagsak to pala ang dayta pamilya. Haan to pala nga makaagas iti gimong dayta pamilya. Uri no ordinaryo di pamilya, no addaan puso, uri ka no tanod laang, no adda puso na, makatulong da jay, uri ka no professional no, aw adayo di jay puso na, iti tattao, no han na nga amo nga ayaten dagiti tattao, no han na nga ited dagiti tattao, marigatan lataan niya titulbag na dito yung kakabsat. Pwede na, imbaon ni Apo Isos ida. Di matitulbag na. Bigam ka di nga tao na ka ni Apo Isos. Kaisot inang ibaon kanyam. Maririnam ka di nga iti struggles mo, kadagiti pagrigatam tibiyag ka at dalatan ni Apo Isos, isot inang ibaon king ka. Bigam ka di nga jay puso na kaisot at da kanyam ka, di panagayat mo ka, awan ti pilpilyan na. Maririnam ka di nga ti langan-langan mo kadagiti kakabsat mo ka napudno haan nga adda bahid na. Kano marina tayo di kakabsat, tao na tayo ani tao na tayo ani Apo Jesus. Kala ko mamadi ng Lourdes niya. Kala ko mamadi ng Lourdes.
Ada kayo ti makaammo ti kabibiyag na. Ada kayo ti makaamunod niya ti katatao na. Wala jay nagpunpun idi kalman di jay kalakayan nga tao di kamanggaan 103 years old. Pinagsasangpot na kita ay makabkabagyan mi kami nagsasangpot ng timul tulong di seminaryo kanyak na ito. Ta nagigyan ti Guam, Canada, US. Ke idag picture kami, aglilino ko kami kadagi anak tatalalakay da pa yun. Nag-picture kami, kaputat dapay lang di bangkay. Ay, aguray ako, tawan day tay, hindi yan, nangisit nga, bungot na. Siyempre, kultura tayo mo day tahan. Nga kaslami imbalang mo. Kung kunak mga luklukon, apay no nag-picture tayo. Nga awan data dalungdong mo, manong, han nga maisalakan ni tatang. Sumag ko na dagiti babakit, apay at dapay lang babakit nga nagsapsapin tataya. Isumati surutin tayo, isumati ko na dagiti bagbakit, ko na da mga agangaw. May kalaptan ako na, ti pakaisalakanan ti tao, di jay aramid na idi si bibiyag. Di galag na, kababalin na, nukas ano nga nagayat idi si bibiyag. Uri kaya bungot mo amin nga, bungot kada barabad mo amin nga barabad. Uri ka na nobena, amin nga nobena. No idi si bibiyag ya tao ka, kaya po barbaridad mga kordapya. At mo lamang chismis na kaarupa na no at da punsyonan na talagi yawid ti amuna di pay tumulong nga aginaw di na pay ammo ti maki kaarupa nakatangtang sit oray kano man nga kararag amin nga panakilangan na ang mga nasaya at nya kamo no kasanong to panangi karkararag dagiti kakabagyan kanya tayo no antay nga saya at so ti kung kunak ti nalatak nga pakaisalakanan ti tao no kas ano nga agay ayat tapta si bibiyag. Makatulong to ni kararag tayo no pumusay. Nung nalaklakan to trabaho, dagiti kabagyan tayo nga nabati, no di kabibiyag tayo tatanaga at daan ti ayat ha? Anya pa ti benefit na mo no at daan ti puso tayo nagayat hanggang naragsak. Oh. Kaya talaga, padasan ti ayat nga awan ti kaburburan hanggang nagwaya nga biyag. Kaapam dilaod, daya, amyanan, abagatan, balasyo ti kalsada, nya ganas mga rumor, aglimlimang ka. Utangam amin ida, di kakaasi ka nga agapot no lumabas ka, tagunggo na. Ulbodem amin, di na nagilat nga lubong mo no pasig nga inuulbod ti biyag mo. Ngam no nawaya, uri agkamali ka, agpipin na kawan, hanggang naragragsak na tati biyag tayo. Tungaro ti sangka ko nakadagitan ni man nakimisa. Uri ka milat kay nga milat nga mangikat taantay ko retretaro pa yo. No nagadumot ti kagurgura yo. Awan lang ta. Nagadumo mangilunlunod kada kayo. Awan lang ta. Ngam no agbiag nga nadalos, agbiag nga napnuan ti ayat. No adda ni Apo Jesus di puso tayo. Uray no awan ti kabkabil ti taro pa yo. Naragsak nawaya abiyag. No nalintad di pa nagbiag mo. Norumwar ka ka, di mat na dati, tao nga dati, norumwar ka ka, maragragsakan dagiti tattao taadda ka. Wow! Nagmayat ha? Nung nasumungsungan ka, nagmimisuot na nga nagwawara. Dakis ka. Yak ammo, no kas ano to. Dagtamanan, no kunada ay sos, apaw, ang kabukbutan. Nung maragsakan daga puti addam tapaya, nadalos nga ron, karkarigatam ti agbiag na nadalos. Karkarigatam ti agayat kinikabsak mo. Anyan to pala tibirukan tayo, haan nga ni Apo Jesus kuma, haan nga na sika kuma kumaysa ka nga panakaagas tigimong. Apaya tamaragsakan tigimong gapuking ka. Ngam no agsakit tigimong no adda ka, ay ka jak amon, no sino akin pasurot king ka. Nailot nga panagbiag, nairot nga panagbiag. Kakas ano tayo aramidin da ito'y kakabsat, so di ko nasubyanan tayo, di, no ni bigbigan tayo nga ni Apo Jesus tinangibaon, nawaya. Nabigbigan tayo nga no, ti panagkita tayo kadagiti tattao kakas panagkita ni Apo Jesus nga napnuan ti asikin ayat, anya ti biag tayo nawaya. Naragsak nga panagbiag na nawaya nga panagbiag. Kinukaw kas pangarigan, yat ada yung Apo no adda pumusbusay kada tayo barbaray ano hang nasyak ti umuna. Kinu mga kuandan to no agsangit dan to tamasayangan data awang ka. Awana nagsayat nga tao, di ma ngam ko na gunggunana. Dakis ka. Karkararag dagor nga di ka pay lamatay.
Haang kumaa. Masaya umayda gaputa bigbigan da di kinasaya at mo kinaimbag mo dinagmayat nga biyak tayo. Wan kakabsat sa lama aramid mo daytan no maisuot tayo ni Apo Isus ti puso tayo. Sa tayo mo lang kabaalan nga aramidan daytan no mabigbig tayo ti panagayat ti Dios isumat ti panagayat tayo. Aramidan tayo ti panagdaton. Inka pinarswa babaen ti balikas mo ako pagyamanan miken ka amin namin na inkang makita kaputayat pinagdamida na urnos da magdar kayo kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo-ayo kumay ti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Dawatin mi Apo ta maidaton kumaakan kanayon ken kati sakripisyo tinapasnek a panagserbimi, ken ti panangtong palmi ti insongsong mo a misteryo ti Eucharistia. Ibunga na kada kami ti panangisalakan mo gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo at dakuma kada kayo. Itagayo dagita puso yo. Agyaman tayo iti Apo at Dios tayo. Pudno na ya may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Iso ididamo na ti imay, inkawes na ti lasag mi anakurapay, ket sinungput na nga intong pal, dedi inggakat mo kadagiti tiyempo akadaanan, ket inlukat na kadakam, ti dalan ti pan na kaisalakan, tapnon inton pidwanan ti umay, ket mapakuyugan iti dayag akaranyagan, isunton ti inkam panangawat asilalatak, ti insagot na kinagasat, iso nga inkarina, ket namnamain mi asiriridam. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti turonos ken dominasyones, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi at sarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a Paswa. Ti langit ken dagan, napno dayti pakay daydayawan.
Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sikati gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisin na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maiboyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarot panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tay paay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami a makirano iti bagi ken dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayen asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apagakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to keneng gasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga usay nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda anak apudno anak serbikan ka ditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayo ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo, Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariya, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, tikanen mi, ti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, ngumanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes, dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi. Kanitiya ay Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapukan niya ti ted ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesia kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo.
iti napakumbaba kinapnon ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya. Kapya. Idem kada kamti kapya. Atoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanya, kundi may salay nga sa umo pa yung bagton.
Apo ipaay mo kada kaasi taday iti na Diyos ang sakramento, dalusan na kami iti amin adakes, ket saganain na kam, di panangrambak mi iti piyesta, ti panakaipasngay iti anak mo. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyok ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santo na misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Ang bagamalem tay amin Apo.